Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Jakhong Ponphai 29 arni, Women Justice Forum Langhin Aru atum pen pherangke amei kephapon. Bangso pherangke amei kephapon nangkok alamthe ke, non malom rong atok ano malom monit atum hem kechopangreng, amarat mareng api lake chainong lapen hanve amokha sitame ajo phirlo keponlok, aningve sitame chimit mepinsi pardun ron pen kanghu kanghi atum kanglumpik ajoinesi monit atum amek angno angden angdensi bi chainong kepon. Ajo phirlo aphong aphong lapuson sailangno keklem atum aphan prapjin pen kangtonpon serakji aphansi Langhin Women Justice Forum Aru atum pen patirpiponsi kachesong asai dengponsi Dongmukak Municipal Board ahithi along supermarket asai hem arlo along Karbi Anglong Women Justice Forum Langhin Aru atum ahin pen tongsekot pen pherangke amei phaponlo. Tangte alanglitum pen kaningjepon alamthe le angton pen arjupon ik sinang. Nanglitum aphan, pherangke abitung aphan kardom pajirlo neli ahin pen kardom. Nanglitum lapu-an nelitum aphan apor nangchipidun pen, nanglitum aphan sai dokok sitame nelitum along nangkehumridun pen, nangkachetong pen nanglitum aphan suri suri akardom pipajirlo neli ahin pen, ansose nanglitum aphan sitame Arnam ahirjume nanglitum akai along sitame nangpapilonang. Sitame nelitum along non akesung akeboi along nelitum along nangkarjapdun. Nanglitum sitame keklem kedam kemesen nangji aphan pusi nanglitum nangcherap nangkot kurvangthu, nanglitum media bitung korte atum aphan sitame choro parlo. Lapen ke nelitum damtang tarik 24, tarik 24 arni aghotna ke lapusonlo, hala Bhutia Ali pu. Ilitum Karbi Anglong arlo alang bepar nangkeklem, non het pen kalilo bepar nangkeklem. Labangso bepar nangkeklem along la damtang an kechingki kechethan keningje along sitame la kanglit, lapen ke lam kanglit lam kangther keningje lason dokok titi. Lapen ke parnisi nelitum laso press meet kedo nangkok athe ke lason henlo, Bhutia Ali abang nelitum karjudun ahut nelitum aphan nangkethak pulo. Karbi Anglong arlo si song ongchotlo, lapen ke media ta ongchotlo. Karbi Anglong asong atum, Karbi Anglong a media atum ke kopi pulo, nelitum media si adat pensi kechochot, mane chepaplangchot, ma song team chebonai sitame nelitum media atum akhi pen. Ma media korte atum sitame lapusonlo pusi alang ahin pen keningjepon pu. Ningje longle pu ke lake chobai alam. Athe nelitum kosonsi ningje longle, alang ningje longle pen nelitum kosonsi ningje long pu kebok ko. Dia ningje longlok alamsi nelitum keningje long pu nelitum press meet kedo. Athe press meet ke ine kedo tap hingno. Ningje longle alam putangte nelitum ta lam pahan cha thekthe, lam bok thekthe. Athe nelitum along komatsi laso keningje ahut hakhi sabor do ma nelitum along sob do. Alangtum along nangkedun ajirpo atum ta bangphli do, latum ta arna arjudun longlo laso alam ke. Laso nangkarjudun long ahut amen ta neli sung-etpo, Jamal ta do, Saidul ta do. Lapen hala inut amonit amen abang chinine. Tame la Bhutia Ali nelitum aphan nangkachesong, aning nangkethi, laso ahut ke latum nangthekdun longlo. Latum abang pulo, laso sabura ke aphu heno baideo pusi nangthekdunlo. Sitame aphu heno pulo tangte kosonsi la bepar hajar klem thekpo. Aphu heno pulo tangte kosonsi Karbi Anglong arlo ladak pen hormu pon pulo tangte ne lapu pen pon nang pon pen ne laso kesung jokpo, kosonsi chinipo. Lake aphu heno kali, aphu keheno atum tangte hat bat kedam tap dampru, ahem arit chelang thekthe, chelana thekthe, apiso so han chematha thekthe abangsi aphu heno pu nelitum jongdamji. Lake aphu keheno amonit kali. Lasi amethang ningjedet pen ningjeje pu alang ke ningje un-e. Athe kopi pulo, Karbi Anglong along nongno kevan amonit aphan pulangte, kechokche amonit aphan akangsai along ke kechok jongdun nangne. Kechok atum alongsi abidun pu ma, chokche atum alongsi abidun pu ma, neli mathadamji abang ke, neli jongdamji abang ke. Athe nelitum arji dingpiklo, nelitum asong along complain kevang te arong arong pen chainong kangbo a-complain kevang. Sitame nelitum kiri kekuruk asai kedeng arji dingpiklo, nelitum longle an kekiri kekuruk asai deng ta. Sitame nelitum lapu kiri kekuruk asai kedeng nelitum chiklo ejon soselo. Latum kepon jirlo pupe, phirlo pupe, kenam lone, kenam nelone, gaonbura along kaos dolone, avelone, latum lapusonsi din rat kepar latum a-mistake ave. Sitame nelitum ajo ason ta tondunpo, langdunpo. Latum keton kelangdun ahut ta, kopi pulo nelitum aphan so-arlo pi banghini vetpo nangkachesong dokok titi. Apotsi nelitum ta lapu langdunpo, thekdun long sitame luplot titi. Lasi latum paparpe ajo ta nelitum ponpe pu ningje un-e. Anke Karbi Anglong arlo nelitum nongno nelitum nangklemkle pu alangtum ningje un-e. Bhutia Ali ke batai isi hini vet pu akam kalilo. Nelitum aphan kaike sitame nangkangton, nangkangthi lason dolo. And aparni sita nelitum aphan nangkapupilo, non amat thom, non amat nephan nangpanep thekte nangpanep ho, nephan case nangpite nangpinon. Nangtum aphan CM si nangketoi ma EM si nangketoilo. Lahai kiri at ketarlip asai keteng nangtum so-arlo pi pusi nelitum aphan nangpu. Ahoklo nelitum aphan bang, nelitum aphan a-complain kevang atum jongsi nangri pitha, nangri tarlip pitha, lapen ke nanglitum nanglangpidun chartha pu tangte nelitum ta thekthedet, chininedet sitame nelitum ta aron ateng ke chiklem nangkoklo thekthedet sitame. Sitame laso aron ateng nelitum kechedeng pensi alangtum abangke ohongkar pu tangte kosonlo. Alangtum keklem dam chok-olo ma ante, alangtum keklem dam choklim pulo tangte Karbi Anglong arlo alangtum kevang ta latum, kosonlo pupo. Kephere kethirik avedetji ke latum hormu ke kepaparta latum ke. Non ke hormu ke konat pen evanpo, kepon ta ili asai ili dolo pu tangte check dunji pu tangte belek asai pen latum keponji. Latum kepon ta ajo nelitum lake proof nangpi un. Ajo ko-anlo 1 baji, 2 baji latum keponpon. 1-2 baji ponpo, anke nelitum ke laso kiri kekuruk asai kedengdun ahut kopi pulo lam kangtang nangthakji. Abagar atum si dengpikpik. Athe latum si alam ke pinkhat laplo, than laplo. Te bidi ke pipe pu tangte bidi ke thekthe chinine. Te nelitum ta ahoklo, nelitum klem thekthe dam thekthedet sitame nelitum ta kopilo methang asai ke chiklem nangkoklo. Te laso kechiklem pen ajoksi nelitum aphan ahok chokche, nelitum aphan nangkepudun nangkeparidun pu tangte lake alangtum kechokche ma, nelitum si kechokche ma lake nelitum hakhi nangpilap un. Halaso arni Bhutia keningje kopi pulo. Amuk asopi dak Langhin si bhara kedo, Belti office anung, laphan non mat arrange damlo pu. Komat aphanlo phone ke-call pu tangte lake Sonjoy Langhin Boro ex army retire. Laphan si phone call lo. Laphan phone ke-call ke kopi pulo, laso asopi aphan nep damlo non mat, laphan ke phone ke-call chot ke, lake vangve ako phone ta receive si. Angthin thepi. Herere, kithi kereng chetapte. Pusi halaphan kethanlo, alang Bhutia ali abang kehoilo. Sitame hala abang thakdun pilo ne phone call po laphan hangpo pusi thakdun. Sitame neliphan ke nang-call ke. Kopi pulo neliphan nang-call ke te ke neli dak golti ave. Neli ta kechokche adim do pu tangte neli phereji. Ta kechokche adim ave pu tangte neli kosonsi pherepo. Aron along ke aron si kethe. Si laso sabura ma pulo laphan non mat nep damlo jail thapo. Lasi konat through pensi neliphan nangkenepji ma, konat ajakong pensi neliphan nangkebengji ma, labang neli chini ingtungdun. Lapen ke Bhutia aliphan ke nelitum Karbi Anglong arat aphan atok ano kedo. Lapen ke hamphang asong do-an, lammet asong do-an, lamchong asong do-an, lapen ke pherangke abitung do-an aphan sitame neli pachinilo laso channel hui pen Bhutia aliphan ke Karbi Anglong arlo koya ke bepar hajar nangkeklem. To chainong chelong nangkenam lapen ke bi phak vo nangkenam ke laphan abang ke theklongledet nangpo. Lapen ke theklong abang aling sitame pherangke atum aphan sitame phone call pen, lapen ke songjapo songjapi atum aphan sitame phone call pen alangphan ahok kangsai long nangpo, lapen ke nelitum lapu-an mati ke nelitum nening samse. Athe nangpinrem kopilo, pherangke atum aphan ko-an one kangton, songjapo songjapi atum aphan kangton pu tangte pilo pirthe along karjap ke imhang pen, ijot pen, thekthedet chininedet pu tame pirthe along kedo ke imhang pensi pirthe along arjapji. Si kipu par kali, Karbi Anglong arlo amonit pu ta kali. Non ke Miya atum si Karbi Anglong arlo emethang ahong chutai along lapu-an nangkaningje longpo abang ke nelitum ta ningduk alam, ningduk thepik. Ako alang lamklar kechipi kopi pulo, lamklar kechipi ke tax lage, itu soali tax lage pusi neliphan nangpu. Nelitum tax ta hanghe, alangphan Bhutia aliphan mentulo alangphan kenep poisa ta kehang nelitum. Alangphan hanghe, alangtum lam bonai nangne, lam pardon nangne ladak. Ladak bidi kipi abang do nelitum chini. Latum aphan bidi pipe te latum lam ningjejedetji ke, latum lamklar chipipedetji ke, latum dothengji ke, athema kopi pulo latum bepari atum ke press meet kechipi ke pherepiklo. Kopi pulo pherepik ke, athema angsong lam lerok na pu. Chainong chelong tangbo non het pen kalilo nelitum along a-complain kevang damtang ta nelitum DC abaideo aphan nelitum complain alo pitanglo, isi memorandum pilo. Si halaso kopi ke Dokmoka thana nelitum nangpilo. Dokmoka thana ta kopi si non nelitum kipi. Sitame laso pidet pen sitame kari ke, kiri kekuruk asai dengde, law and order atum ta nelitum pidam abang ke. Kopi pusi dengdedetlo mate nelitum ta jongdam tung meme. Latum pine kechingki so ta doma pu meme. Sitame nelitum thekdunde alam ko nelitum jong thek un-e. Sitame kopi pulo nelitum kopi pidet pen latum kiri kekuruk asai dengdedet. Lahenlo nelitum ningduk alam. Si itum Karbi Anglong arlo jo non kechokche amonit aphan nelitum paklangdak pen ahok akangsai ta pi thekthe. Lapen ke kechokche nat abedun rup pu tangte nelitum kemunthi dam abang ke helovinglo. Athe non nelitum along, nelitum kachesong along dode sangse kecho kejun tem tebul masi ave. Nelitum so ahok kangsai long nangji pu. Netum kipu par kali, emethang apran so-arlo atum kechematha thai do. Emethang apran, emethang ok avi ta nelitum chematha thepin pen netum jirlo phirlo laso akiri kakur kasai kedengdun. Ta bang kaprek, anu kaprek asopi si pini arni ke jirlo phirlo ke kiri charli asai dengdunde. Sitame non nelitum dorapet, laso baideo pen nelitum ko-an ke chepaduk. Si rat angno nelitum amonit aphan paklang pitan pen, kechokche ana kachingbedun abang ke nelitum munthi meme labang ke. Kechok nangsidun puma, kechokche nangsidun puma. Si nelitum along ahokpet nangkarjapdun thip pu nelitum non chetheklongle. Sitame nanglitum aphan neli, nanglitum a-channel hoi pen neli thanji, non nelitum along nangkarjapdun thip ke nanglitum pherangke atum, la non nangdun apherangke atum an ke ahoklo nelitum along ahokpet kachesong along nangkarjapdun apot nanglitum aphan ning aklong pen ning chingsamlo. Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara ward lakhai 1 Angjok Tokbi arong arat tovar kave pen rat atum kedam kevang kesung kachetongpon nang. Non kecharibom Karbi Anglong BJP pen mei meeting along kepachethang ke development peklo pusi kaningje sitame non ke rat ta tovar kave pensi kesung chetong nangbomlang. Lasi Karbi Anglong atok ano kedo Karbi akhei kopilo kamatha Orunodoi lapen PM Kisan job card lahai apoisa kelong pen tong rat akesung pen kejokloma. Matangte rong atok ano poka ali pa-ithing black topping selam etong rat akesung pen kejok longlo pu tong puji. Sitame Duarbagori Dolamara arat pen BJP aphan vote kipi pen kepahai ale kelong pu kachiniji ke rong arlo tovar mesen lote rat kesung pen kapajoklo pusi lakha ponpo. Non ke BJP pen rat aphan thangnat kachingthur amo puke theklongle pusi Duarbagori Dolamara arat atum pen jongpon. Athema Orunodoi, PM Kisan, job card lahai ke rong arlo adontin ke pachetang et thekthe lasi kelongle atum ta do-olang. Lahai ke kachingthur kali lasi non Dolamara Angjok Tokbi arong rong throk arat aphan RCC adolong kimpon lote rat det do-an ta ning ingsampikpo lapen tovar nangselam pinon pusi haladak arat atum pen klardak pen pachinipon. Dak nangtum arong amen nangli than ik tha. Nelitum arong amen ke Angjok Tokbi arong. Dak Dolamara. Nangtum rong kachikim kan an dak do? Rong kachikim pu abang ke apuruk aja si dam nangkok apuruk thom phli bak ta soselo. Oh, la-an dak. Atang ke nangtum la-an aningkan nangtum dak rong chibuchelo, dolo, nangtum kedam kevang atovar aphan aningkan ningkan dam nangtum aphan sorkar pen facility lahai tovar aphan dolong aphan lapuson nangtum kelongdun lapuson dolo? Labang ta avepin lang. Amen tu pen ida tovar pini sangti nangkethokpi tangho, konane kosonlo, karvar vak dak ason karvar nangbonaiphi tangho, lahai ke theklonglepin lang. Sorkar pen ahin abang ke. Ini nelitum rong adon chirung pen la rong sangti kethok mute ningkan isi dolo, non ke ningkan throk pho par along ke ateng han saidi kachelat pini siksak o. Alo. Tangte ake hai nangtum arong arat pen non Karbi Anglong Autonomous Council kachari abang tu bang tu aphan manteng dodun aphan nangtum ahin pen kopilo nangtum ning aklong pen kaningje kangtung? Nelitum la Team Karbi Anglong pu atum aphan choningri kangtung abang ke lalo. Rong kenangsot ke me lang tovar tema. Non mat me abang ke do, do tangkok ta lang ave, tovar ave. Keso ke-un-e nelitum PHE pensi ja Dolamara an PHE pen chepon nang non an tame. Ani ke ward number ke 1 lo. Seta PHE pensi keso chepon nanglang nelitum. Non hetjong sitame hala arlosomar keso alangtum aphan PHE pensi chepon nanglo. Ason jat akesung dolang nelitum non dak. Alang po Team Karbi Anglong atum do pen develop piklo pu. Ta dak abang theklongle la. Nelitum Dolamara arlok ta ward number 1 si purilo Angjok Tokbi arong ke. Lalo. Lalo, nelitum choningri abang ke he. La rong atovar. Ini keng pen kachelat an ke pu sangti nangthokpi asonte. Lapen dolong prapjin pen nangbonaipi asonte. Pu abang si choningri kangtunglo alanglitum aphan. Mane school lo charli, pini kedam atum kevang atum ta penang kesung koklo di. Labang ke 100% lo. Mission dolong si cheladunbom, la tanu gari dak-et. Anke non ke penang an monit atum kachelat siksak lata. Lahen dolong pen abang ke dolong ke lake kaningje dun kangtung abang ke non amat pu abang ke alang ta thekthedet si tahai sitame tovar abang mate sangti abang ke non prapjin nangthokpi asonte pu abang lo. Kedamtang birta achetai along ex EM Roton Ingti pen APHLC asong aphan karbok thap alam aputhak APHLC asong pen pherangke amei kangnipon. Lasonsi Jakhong poni phai 29 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara along APHLC asong pen meiphu Mondor Sing Ingti pen pherangke amei ingnipon. Bangso pherangke amei kangnipon nangkok alamthe ke kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council ex EM Roton Ingti pen kalili kalanglang birta achetai along APHLC asong aphan lamthe karbok thap aputhaksi lamvoi piponlo. Tangte alanglitum pen kaningjepon alamthe le angton pen arjupon-ik sinang. To pini dak nelitum 26 nong Duarbagori APHLC pen nanglitum media aphanta aphrangsi kardom pipajirlo, nanglitum apor nangchen pen nelitum along kevang thekpo. Lasi pini nelitum dak 26 nong Duarbagori APHLC pen nelitum dak Duarbagori ex EM Roton Ingti aphan lamthe the theni abang ke nelitum sitame alangliphan voidun nangkokji pulote nelitum laso lamvoi kepiji aphansi nelitum sisik sedang ponlo. Lasi alangli Roton Ingti komatlo pute alangli abang ke party keklem aron chinine pin pensi alangli abang ke automatic pensi alangli abang ke halaso ahut MAC ma nangchepahaidunlo. Alangli party aphrangsi apor pen langdam pute halaso sitame alangli ke primary Congress along sitame tanong ta member ta bibon. CC committee along kedoji kali. Lasi halaso ahut alang kemathadam chininedet politics kopi apot kosonsi keklem nangji ma, ba joi-o ma, titi nangkok. Lasi nelitum APHLC atum aphan nangpulo, latum ke komantu ne pen ta hai un-e pusi nangpu. Lasi kehai un ke-un-e alam abang ke lake nelitum si chini. Roton Ingti le nangchinidun nang kenangsot kali. Lasi halaso ahut alangli MAC nangthurdun cheng ahut sitame alangli ke directly si MAC nangthurdun thitlo. Aron en abang ke alangli primary along si, primary membership ta alangli member ta ave, CC along ta ave. Laso apotsi alangli first MAC nangthurdunlo, alangli haidet. Halaso ta alangli ik Mohen Ingti jongsi thilonle pute alangli haihe laso sitame. Sitame aphi abang ke election jut, election abang ke aphi abang ke council along Congress ingni-et aphi si alangli ke by election lo, by election lo. Ini ta Congress si council kecharilo pu amatsi rat atum belek aphan alang vote pipe si alangphan vote joklo pahaidet. Amatsi alang vote, election kethur joipik tin ko. Alangtum ke Duarbagori arat aphan chini mati chinine. Halaso. Kar Duarbagori ko arat ko-ansi keduk kesung ma chinine. Kopi apotsi chinine pute alang ke Diphu lok si kethe mane. Diphu alongsi jirpi jirpo don rap dolo. To halahai do don rap chepadun nangne, jirpi jirpo chibi nangne pu alangli. Sitame Duarbagori along party keklem nangji a-principle koson ma nangchinidundedet apotsi alangli abang ke nelitum APHLC aphan nangsorsar longkoklo, nangpu nangkoklo. Alangli chinine de. Kosonsi party pathu no, dak rat atum pen kechingki chethan nangji ma pu. Pen alangli jongsi lang ta kemeret, kechokret pute kopi pu alangli chitrek voilo. Alangli Duarbagori arat aphan nangpamanghu. Halaso ta nangthurdunlo, haidetlo. Sitame alangli chibuji nangji. Ta chibujije. Kopi pulo chibuji nangji pu neli pudam abang ke. ASDC ningkan 15 Congress atum aphan kechok ketheng, social boycott chibi, achu kangpi, sender ale kepa-i, aphu, tharmit adu ketei, la-an ta avelo. Sitame alangli kopilo, haidet aphi abang ke, hala ASDC along a-leader atum pen si alang ke jirpi jirpo. Congress along keklem kepaduk nei nei atum aphan abang ke alang ke chitula. Pen alang la jongsi keme kerat kechok rat te kopi pusi alangli remdet lonte. Alangli along monit atum dodun nangji pulo, pi apot dodundedet. Tangte isi alam arjulang, la KDF Richard Tokbi kethur ahut, kopi pusi alang along duntoi. A-leader atum kopi pusi Richard Tokbi along dunlang. Alang kam tong pipedet ma, contract tong piponpedet ma, mate kelang ponpedet. Jongsi lang ponlo pute, choi si lahai monit atum Richard along dunlang. Jongsi langledet pute, kopi pusi langledetlo. Alang kelangledet ma, mate lang seta kopi pusi hala Richard along dunlang. Aning pangsam thekthedetlo. Lasi nelitum kipuji abang ke lalo, alangli jongsi kemesen abang pute alangli chidothip nangji, Congress chidothip nangji. Pini chitherak re ma, alangtum si Duar Bagori arat aphan pamanghu. Je Congress pen BJP dolo, BJP pen ako non Congress vanglo. Congress atum la-an si keme ret pute pi pusi BJP along kedun chengtoilo. Kedamtang election ahut sitame theklonglo, Karbi Anglong arat atum theklong pronglo. Vothatlangso asonson, Mansing Rongpi aphan asonson seta Congress pen hai-et MLA, nangphan abang ke HD minister nangpipo, nangchethanpet non, BJP pen le nang MLA chepai noi pusi Himanta Biswa Sarma chak pen amat, Mansing Rongpi ta MLA hai, Congress pen haidet chethanpet, ako BJP pen si kethur thu. Ante alangphan HD minister pi ma pipe. Lapen Jagat Sing Engti ta Congress non kevang thu. Ante Jagat Sing Engti MLA ta manlo, MAC, EM ta manlo. Ante lason amonit si non Congress along kechari si rat aphan kelang ponji pu. Sum Ronghang asonson, Joyram Engleng asonson. Koson a-Congress lo lahai tu. Lasi nanglitum kematha tha, Joyram Engleng CEM kedo henlo, Elephant Corridor, Tiger Project, Eco Sensitive, nelitum Duar Bagori aphan pangsam kangri jela henlo. Ante lason amonit atum si nanglitum mepik, Duar Bagori arat aphan inghonpik pu nanglitum chepaklang ke chetherak nangji. Pen nanglitum Roton Engti pu. Non la BJP atum aphan sitame Congress atum si kerai dunlo. Pupe asonte kedamtang MP election aphrang aphrang ke deacon, pastor, evangelist atum mane girja ahem kiri dam chonprolo. Sitame Congress atum si lake non BJP government atum aphan UCC ta pa-implement longledetlo, lapen CAA ta implement longledetlo pu alangtum keningje. La kali pini central government along komatlo pute Telugu Desam Party pen JDU atum si hadak regional party pensi central BJP atum an kepatikup. Latum party hini dokok ajoine si pini BJP aphan ke central along ta pathutdet. Power exercise, power pa-exercise longledetlo. Nanglitum Congress pen kehaidun le BJP aphan kepathut kali. Regional